ƀing hăng tơlơi mơdah ruă ruê. Ră anai kơmơi hmư̆ laih dơ̆ng tơlơi mơthưr, djru kơ tơlơi pơhiăp. Kiăng tôm num kơ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ anih ƀôn taih plơi Kơbưi. Yua anŭn mơi dŏ anih taih ƀôn Kơbưi mơ̆ng čar Thái Lan anai, ayŏng adơi ah. Yua dah kiăng đŭng tơlơi pơhiăp anai lĕ. Yua hơget tŭ yua kơ tơlơi mơi pơhiăp anai. Laih dơ̆ng hiư̆m pă kơ tơlơi ta pơmĭn mơ̆, kơ tơlơi ta pơhiăp, laih dơ̆ng tơlơi yet lê. Abih bang bruă kiăng hmâo tơlơi gum gôp, laih dơ̆ng hăng tơlơi pơmlir. Anŭn yơh abih hăng tơlơi hơdip mơnuih ta ră anai lĕ, ta hơdip ră anai lĕ, čang jai đôč, ta hơdip ƀu djơ̆ hlŏng lar ôh. Yua hơget kơmơi kiăng laĭ, kơ lŏ abih bang tơlơi anai ta thâo. Tơlơi ta hơdip čang jai, hiư̆m pă ta hơdip čang jai, ta hơdip čang jai tơlơi lĕ hơget ta dưi ngă, hơget ta dưi yet lê, hơget ta gum gôp ta kơ ngă. Yua dah ƀu thâo hiư̆m pă ôh hrơi pơgi hiư̆m ñu jing. Yua dah sui thŭn jŭn blan laih. Mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Dŏ čŏk hia, tơur krao, yua ƀuah pô dih, ñik pô anai, ñik ƀuah pô dih. Yua hơget? Yua tơlơi anai lĕ yua mơ̆ng kơ ta pô ƀu thâo krăn ôh, hiư̆m pă ta jing. Anŭn ơi yă mĕt wa khua mơtuan ta đưm dih ñu dưi ngă tăp anŭn laih. Bruă ñu dưi ngă ta ƀu hmâo ƀuah kơ ñu ôh. Ta thâo laih ñu ngă ƀu djơ̆ ôh, tơ anŭn yơh ñu dưi ngă, ƀu ta ngă ƀĕ kơ tlưn kơ anŭn dơ̆ng mơ̆. Ăt dŏ ta rơbat liăn hơđăp anŭn mơ̆ ayŏng adơi ah. Ƀuh pô dih lĕ pô dih, ƀuh pô dih lĕ pô dih. Yua hơget lĕ ta thâo lĕ kơ arăng đôč lĕ, yua hơget ta lĕ pô ta ƀu ngă ôh ayŏng adơi. Yua anŭn anai, tơlơi anai mơi dŏ, tơlơi anai lĕ mơi dŏ ƀơi khung pơhiăp rup mơthưr anai lĕ kiăng kơ ană ƀôn sang ta kơsem dlăng. Laih dơ̆ng brơi ta thâo plih. Anai ñu rĭm čô ană ƀôn sang Đêga ta hmâo tơlơi pơmĭn sel đôč. Ƀu hmâo pô hlơi ôh lĕ ƀu hmâo tơlơi pơmĭn hmâo sel. Mơ̆ng khă dah ñu lĕ mơdrŏng ta mơ̆, khă dah ñu dang đĭ đeh ta mơ̆, khă dah ñu tŭ pĕt mơ̆, ăt ñu hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆. Ƀu djơ̆ lĕ hmâo, ƀu hmâo tơlơi pơmĭn ôh. Hơget ñu mĭn? Mrô sa, ñu mĭn kiăng hmâo tơlơi mơak. Mrô dua kơ ñu mĭn kiăng hmâo bruă mă, hmâo prăk mah. Kiăng hmâo prăk mah pă ñu nao ñu kiăng ngă sang. Kiăng ngă sang kơ ñu ngă kiăng blơi dêh tâo lu mơnơ̆ng mơnuă. Kiăng ñu blơi djăp lĕ hơget ñu mĭn dơ̆ng. Ñu pơmĭn yơh, kiăng hmâo lŏn čar anai yơh. Anŭn hơnai lu mơnuih lĕ, bruă arăng, arăng wĕ bruă mơi, mơi pô anai hiăp ƀlŏr đôč. Ră anai ñu lĕ bruă arăng samơ̆ hrơi kơnh hrơi gi bơni pơnăp. Djơ̆ ană dăm ñu, djơ̆ ană dra ñu, djơ̆ ñu kơ ñu pô yơh. Lŏn arăng mă. Huĭ kơ rơwĕ ataih đơi ih ƀu thâo, ih ƀuh ih lăng mơ̆ng trang mạng xã hội hơnai hiư̆m pă. Rơmah Yuan yơh, bơni mơai tăm yơh kơ Yuan. Plơi Thái kơ. Mă blet. Bơni anai kơ Yuan, ră anai arăng mă lŏn, Yuan mă lŏn ñu hiư̆m pă. Lĕ tŏ kâo kơ Yuan yơh, ih ƀuh yơh. Ƀu pă. Ƀu lĕ mă bruă kơ Yuan lĕ hiư̆m pă, Yuan mă lŏn ñu pô lĕ. Pô lĕ hơnai tŏ kâo mơ̆ng Yuan ta đăng đĭ mơ̆ng trang mạng Facebook. Arăng mă lŏn ñu yơh lĕ, ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai. Yua anŭn yơh, khă dah ta mă bruă arăng ka dih ka ni ta mơ̆. Samơ̆ Yuan lĕ ñu ƀu lăng ta kơnung djuai kơ ñu pô ôh ayŏng adơi. Yuan lĕ ñu lăng ta lĕ mơnuih tuai. Yuan lĕ ñu lăng ta sŭk rŭk đôč tui hloi ñu kiăng ngă. Yua anŭn yơh mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta ƀuh laih kơ tơlơi anŭn ta anăm lĕ luh tơ ñu ôh. Brơi ta hmâo tơlơi pơmĭn, brơi ta thâo khăp sang anŏ ta pô. Ta anăm khăp ôh mơnuih riêng gah. Yua dah mơnuih riêng gah kơmơi hmâo ră laih mơnuih Yuan. Ñu ƀu thâo tŭ jum kơ ta ôh. Ñu hơdip hăng ta lĕ ñu kiăng hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng kơ ñu nao. Ñu mă ih hmâo lŏn ala kơ ñu jum. Ih hmâo prăk mah kơ ñu gam kơ ih. Samơ̆ riêng kơ ană ƀôn sang jring jrai đe pơhna ta hiư̆m pă. Ta khăp abih bang phung djuai mơnuih yơh. Bất cứ pô hlơi nao. Ih ƀuh, anŭn kâo kiăng Yuan pia nói có sách mách có chứng, ayŏng adơi ƀôn sang. Prăng trŭn pơ ta ta jum mơ̆. Mi nao nao pơ ta ta jum mơ̆. Yuan Nam trŭn pơ ta ta jum mơ̆. Yuan Bắc ta jum mơ̆. Tăp năng ta hmâo ƀăn, ƀăn kơ ñu, hmâo sang ta sang kơ ñu, hmâo lŏn ta brơi kơ lŏn kơ ñu, ñu dŏ ta ča, čang čê, hlâo dih anai yơh. Truh ră anai hiư̆m pă. Ih ƀu hmâo lŏn ñu, ñu dơ̆ng sĭ lŏn ñu kơ ih dơ̆ng. Ñu mơ̆ng miền Bắc tơ ñu hmâo lŏn pă, lŏn tăp ngơ tơ ñu sĭ kơ ih dơ̆ng lĕ. Tăp năng ñu hmâo sĭ đa ñu mă lŏn ih dơ̆ng yơh đa ñu sĭ kơ arăng. Ñu lĕ lŏn kơ nhà nước, ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi mơi kiăng tlaih čun anŭn ƀu hmâo pơdơi ôh, brơi ană ƀôn sang ta pơmĭn, hiư̆m pă ta ngă. Bruă ơi yă ta hiư̆m pă bruă ñu ngă ƀu thâo jing ôh. Pơ ta hiư̆m pă brơi ta ngă jing wơ̆t. Kơnơ̆ng ha sa đôč ta ƀu dưi ngă ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Ta lui hĭ abih bang ană ta pơđĭ ta pô anŭn. Ta lui hĭ abih bang ană ta hil anŭn, ană ta lui hĭ abih bang ană ta hiư̆m pă, nač tơdruă anŭn. Lui hĭ ană tơlơi đing. Ta nao sa jơlan ñu jing yơh. Bruă anai ƀu djơ̆ Mi brơi tơlơi dưi, Prăng brơi tơlơi kơtang ôh. Tơlơi dưi, tơlơi kơtang. Yua mơ̆ng ană ƀôn sang ta pô, yua ta pô. Mĕt wa. Ƀu djơ̆ arăng bia anai čơ̆ ih anai arăng ih, arăng ƀuh ih kơ tơlơi kơnap sui thun jul bia arăng brơi tơlơi dưi ih yơh anai, hmâo ôh mĕt wa. Anŭn mơi pơtă ruă ruê kiăng ta sa ai. Ta ruah čual kual hơjan, kual hơjan. Đa lĕ ƀuh, anai ană ta dŏ hăng arăng anai ană dŏ tơpul hơjan arăng ƀu lăng ta ôh. Ta mŭt hăng mơnuih lu kah, arăng lăng. Tơdah dŏ čal kual hơjan lĕ arăng lĕ ta mơnuih khủng bố ñu lĕ. Ơ ƀuh yơh. Mơnuih kah phung ƀu djơ̆ hmâo pơhiăp Ơi Adai tah. Ơ ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi pơhiăp anŭn lĕ, hlơi pơhiăp anŭn. Chính thức đảng Yuan anai yơh ñu pơčut tăng ta pô. Tui ih thâo, Yuan lĕ anăm tin tưởng bất cứ sa mơta tơlơi kơt ôh Yuan. Đa lĕ ƀuh Yuan anai, Yuan hmâo Yuan sat, hmâo Yuan hiam, hmâo ôh mĕt wa. Ih hơdơr mơ̆. Rơnŭk ơi khua Viêm Thom kơ kơsor hlâo dih ñu dŏ hơdip hiư̆m pă ñu lĕ. Eo kô̆, eo čŭ anŭn kơ ƀơ̆ng tơkuih sel đôč. Ƀu djơ̆ lĕ ƀơ̆ng kơ eo, anăn eo, samơ̆ ñu hmâo hĭ kô̆, hmâo hĭ čŭ. Anŭn yơh. Anŭn ră yơh eo kô̆ eo čŭ ƀơ̆ng tơkuih sel đôč. Pơ ta thâo ƀuh kơ tơlơi anŭn ta dŏ mơak mơ̆, dŏ klă mơ̆ ta lĕ ơi Yuan Bắc ngă kơ sat ta pơdjai kơ ta Yuan Nam. Ñu hmâo pơdjai ta ôh, abih bang ñu pơdjai lĕ pơdjai mơ̆ng. Pơdjai sel đôč ta đôč đel ñu kiăng ƀơ̆ng lŏn sel đôč yơh. Huĭ dah kâo ruai ƀu djơ̆ ôh hlơi dŏ pơ Mi dih ih tơña bĕ. Hlơi ngă găp hăng Yuan. Ih lui lĕ, ly khai anai ñu mơ̆ hă. Ñu hmâo, ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh luật quốc tế ñu lĕ. 54 anh em dân tộc ñu lĕ. Ayŏng adơi đôč. Năm dân tộc 54 anai ayŏng adơi sa pran jua đôč. Ƀu hmâo kah phung ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Ih mơnâo lĕ wơ̆t. Anŭn yơh ră anai ta tui duah. Pô phat kơđi ñu dŏ sem lăng. Pô phat kơđi ñu dŏ lăng kơ ta hiư̆m pă ta mă mă bruă. Mơguah mơguah, kiăng ta kơ Yuan nao. Yuan mă djă akŏ. Mơguah tlam, Yuan mă djă akŏ. Ta ƀu pơmĭn ôh sui thun laih ta kiăng ta Yuan ñu tui ñu thun anai ta wăl ta ngă hmâo hma pơdai ta mĕt wa. Thun anai ta hmâo pơdai yua hơget ñu ƀu thâo đĭ ôh. Thun anai 10 kơsăk mơ̆ tơdơi ih ta ngă 10 kơsăk ƀu thâo đĭ tah, 10 dŭm kơsăk dơ̆ng. Yua hơget anŭn kâo dŏ đặt câu hỏi rĭm čô Yuan pia pap ñeh hiăp tơlơi Yuan biă. Đặt câu hỏi abih bang ană ƀôn sang Đêga ta lĕ dŏ čar Mi, dŏ čar Việt Nam, dŏ pơ Thái, yua hơget ñu ƀu pơmĭn ôh tơlơi anŭn. Ƀu hrơi hrơi kiăng ta kơ arăng, ƀu hrơi hrơi kiăng ta kơ arăng. Hiư̆m pă lĕ. Pơ ayŏng adơi ta lĕ djơ̆ ta ta hil yơh, ƀuh yơh. Tui sang jơnum ơi khua Viêm Thom kơ kơsor anŭn pô kơ djai laih. Pơ ta hiư̆m pă lĕ ta sa ai sa pran bĕ mơnơ̆ng klôm hĭ ban lĕ tơ ñu. Ƀuh pô dih hil pô dih, ƀuh pô dih hil pô dih. Ƀuh yơh. Dŏng tơ ñik yơh. Ƀiă blan blan čih anăn. Ƀiă blan blan čih anăn. Tơpul ană mĕt wa yang ƀôn sang kơ ană čư̆ anŭn. Ayŏng adơi ta anŭn. Hiư̆m anŏ kơ ñu čih anăn hlơi djă akŏ ñu anŭn. Dah ta lĕ lu anai hiư̆m pă ñu lĕ. Mơi glĕ Campuchia, ih ƀuh yơh, lŏn ta Campuchia. Mơi gleh mơ̆, tơlơi hiăp ƀai anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu ta yua hơget lĕ dŏng bang anai kơ arăng, ka ƀu ƀuh akŏ ta tloh anai ôh pơ dih anai yua hơget. Yua mơ̆ng tơlơi pơmĭn ta thâo mơ̆. Kơnơ̆ng pơđĭ pô, kơnơ̆ng djai, tha djai, tha djai, tha djai. Ƀing rơgơi kơ djai tui yua hơget lĕ. Ană biă ƀu thâo gum gôp ôh. Amĭ ama kơ djai tui yơh. Anŭn tơlơi anai kâo puăi anai kâo pap ñe ƀing pă ayŏng adơi ƀôn sang anih ta jĕ. Mơi rơngot pơmă mơi ƀuh. Tui kơ mơi pô dŏ tơkrah lăn anai ƀu thâo hrơi kơnh ƀu thâo hrơi pơgi ôh či djai. Kăn thâo klă lơi hiư̆m pă arăng či bia anai kơ mơi, mơi ƀu thâo ôh. Kơnơ̆ng Ơi Adai thâo. Samơ̆ mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta dŏ rơngai laih, ƀu hmâo pơmĭn ôh kơ tơlơi anai. Thâo mă bruă kơ Mi đôč. Thâo mă đĭ dêh, thâo mă pơđĭ pô, thâo mă ñik kơ ayŏng adơi anai, ayŏng adơi adih. Yua hơget ta ƀu pơmĭn ôh. Bruă lĕ, lĕ bruă arăng anŭn, ƀu djơ̆ bruă kơ mơi. Ih hiam mơ̆ lăng hiam pă tơlơi hiăp anŭn. Tơdah ñu lĕ ƀu djơ̆ bruă mơi anŭn bruă arăng. Pơ ñu ană Jrai hă, ñu ană Mi hă, ană Prăng hă ñu hă, ƀu djơ̆ bruă ta hă. Abih bang bruă ta sel đôč. Ta ƀu dưi nao lĕ, ta hmâo pran jua, ta pơyơr prăk mah met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta nao. Bơ ta hmâo pran jua lĕ, ta thâo hluh lĕ, tơlơi khŏp, thâo hră mơar lĕ, čih hră, mơit hră. Hlơi hmâo tơlơi čuh lŏm pơhiăp brơi, pơtô brơi tơlơi hiăp gum gôp. Anŭn kah. Anai lĕ hiư̆m pă Yuan lĕ ông nội bà wan, ông nội gà bà nội vịt tăm yơh tơlơi pơhiăp. Đa nao lŏn čư̆, đa nao lŏn ia tăm pơdơ̆ng pơñik rơpô yơh. Đa lĕ kâo khua anai, đa lĕ khua adih. Yua lĕ khua ană ƀôn sang ta djai rŭ rŭ. Ƀuh ană ƀôn sang nao, nao pơtuh pơphao hiư̆m pă. Arăng lĕ khủng bố ñu hiăp khủng bố tơ mơ̆ ñu. Ih ƀuh yơh. Kăp tơm anŭn yơh ayŏng adơi ah. Ih lăng yơh, mơ̆ng anai pơ anăp. Tơdah ƀing ih ayŏng adơi ƀôn sang Việt, pă Việt Nam, lĕ pă Mi, lu čar mơkŏn. Anai ayŏng adơi ƀôn sang Đêga ta lĕ, ƀing rơgơi kơnuk kơna lĕ. Ƀu hmâo tơlơi gum gôp ôh. Kơnơ̆ng tha djai yơh. Ƀu gŭt ngă bruă ôh. Tơlơi rơngai ƀu truh tơ ñu ôh. Yua hơget lĕ, ñu khăng pran jua Ơi Adai mă đuaĭ yơh tơlơi hơdip ñu. Anŭn yơh ră. Anŭn mơi brơi kiăng ih sa ai sa pran čang čê ta hơdip ta ngă bĕ. Wơ̆t kơ mơi pô mơsĕ mơ̆n. Yua kơ mơi dŏ pơ anai, dah mơi tơbiă pơ rơngiao ăt hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi mơđung. Laih dơ̆ng mơi hmâo tơpul mă bruă Đêga ta pô, kual hơjăn ta pô, kiăng nao pơdah kơ bruă Yuan pĭ pet anai. Tui duah. Thŭn anai ih ĕp kơ, blan anai ih kơ ĕp kơ ƀu hmâo prăk ôh nao mŭt văn phòng ră adih. Blan dơi, blan dơi mơ̆n ha thŭn anai ñu ih dưi mŭt văn phòng ră anai ñu. Mơ̆ng mŭt văn phòng hiư̆m pă, ta gum gôp prăk. Yua dah thời buổi hiện đại hă anai ih hmâo prăk kah ih dưi ngă. Ih ƀu hmâo prăk ih ƀu dưi ngă ôh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anai lĕ pơyơr hĭ prăk 100 prăk. Yua hĭ đing hĭ lĕ arăng ƀơ̆ng prăk. Brơi hĭ 1 sen. Đing hĭ lĕ pô dih ƀơ̆ng prăk. Ih ƀuh yơh. Yua tơlơi anŭn yơh. Dah anŭn ta lĕ tuh ia, lĕ tuh ia ih lăng phŭn gơ̆. Phŭn thâo čơnăt hla kah ih tuh ia, phŭn ƀu čơnăt hla ih anăm tuh ôh. Phŭn krô laih. Mơ̆ tui rơnŭk thŭn hlâo dih pô anai ñu mă bruă thâo đĭ piar, lui gơ̆ anŭn, pô mơkŏn lĕ. Gơ̆ thâo đĭ piar, gơ̆ thâo hrăm ar biă, laih đah kŏ dlô tơlơi mĭn gơ̆ thâo biă. Anŭn kah met wa. Anai hmâo ôh, ƀruh thŭn ƀô̆ anŭn lah, ƀruh thŭn ƀô̆ anŭn lah. Gơ̆ phŭn gơ̆ čơkŏk lĕ kơ hmâo than, hmâo boh dơ̆ng met wa ayŏng ƀôn sang. Anŭn yơh. Gơ̆ čơkŏk laih. Ơ ayŏng adơi, plơi pla khăp ing. Mông anai mơi ră ruai, tơlơi tlaih čun, sĭt nik, anai ñu ih hmư̆ ka ƀu tŭ mơnŭm ôh, rơkâo khăp pap mơ̆ng ih, hmâo mơnit mông mơi mơđung dơ̆ng tơlơi yet lê. Mrô sa mơi kiăng ih gum gôp, mrô dua, ră anai ană ƀôn sang ta dŏ rŭng răng čŏk hia grăp hrơi mông, lŏn ala, kyâo pơtâo, čư̆ čan, čroh hnoh, laih rŏng ruă.